Teatrda çalışqan vaqtım. Obşejitiye degenim endi qonaq üyi yoqlar yaşağan yer. Bilmem, türkçe qatıp aytalar, ne dep, kak можно это назвать? Kampus, hostel, lojman, pansion, şey kibi işte, üniversite. Türkçe qay Pansion, lojman. Misafirhane, pansion, lojman, butik otel, neyse hepsi içinde. Özbekistanda nam qazanğan artist, dirijör, spektakllerin kelgenmen Nasreddin ocanıñ spektaklini sanalaştırdıq. O, kompozitorı İlyas Bahşiş cenkten aldın. Savaştan aldın, bizni sürgün etkenden aldın Qırımda o teatrde muzıka rehberi olğan. O adam em yazuv, em kompozitor. Arzı qız spektaklini, muzıka spektaklini tek Yaya aqayıma Şerfedinovman, İlyas Bahşiş Eki kişi yaza, başqa bir kompozitor yoq pyesa yazğanı. Bir dane pyesamız bar tek, muzıka pyesası. Aşırmalılar Azerbaycanda, a bizde Arzı qız pyesası, muzıkası Yaya Şerfedinov i İlyas Bahş. İlyas Bahş mında seksen, 98-de keldi. 98, 89-da diyecegim, 89-da keldi i olar spektaklni başladılar. Birinci Arzı qız qoydılar. Onı bitirgen soñ komissiyağa körsetip, teatr berdiler. O teatr soñ o maña yaza, eger dedi çalışacaq bolsañ, tatarlarnıñ içinde dirijör bir menmen, başqa yoq. Özbekistanda teatral dirijör yoq. O soñ maña mektüp yaza, kelecek bolsañ tez kel. A Özbekistanda teatrde cibermeyler yubiley, men çalışqan teatr, narodnıy artist unvanı berecekler maña. Ketme, qayaqqa ketesiñ? Yoq dedim, vatanğa ketmek kerek. Ep şeyni taşlap, bir özüm oturıp samolöt, uçaqqa keldim. A şaytırıp, Allağa şükür, Qırımda, Vatanda mına endi 36 yıl, doqsanıncı, avgust ayında daa 36 yıl olacaq. Demek, icretlikte 46 yıl oldım. Evet. Beş yaş bala ketken bolsam 44-te, men 39-nıñ balasım, 46 yıl icretlikte, o içün 50 bahar ömür kördim, muradıma yettim men, körip seni ana, birinci kere Vatanğa kelgeni, 46 yıldan soñ, beş bolsa 51 bola. Şiirler, men filologiyada oqumadım, ocalıqqa oqumadım, muzıkağa oqudım, uçilişçe, konservatoriya, 30 yıl muzıkama oğraştım. Mında kelgen soñ özüne özü çıqtı icadiy. İcadiy adam, ana, o çoqraqqa beñzey deyler de, bir yerden yapsañ, bir yerden atılıp çıqa çoqraq. Qırımda ekende endi babamız cenkten aldın, savaştan aldın, dört servi terek ketirip azbarğa oturta. Soñ çağırıp mağa ayta, obraz, dört balama dört terek, Alla berse tavar atar, yeşillenir dört terek. Selbi terek oturta. Terek Men ağaç demek. körerim ya da körmem selbilerniñ öskenin, balalarımnıñ dörtüsi de körer boyğa yetkenin. Baba cenkte elâk ola. Bizni ise sürerler, sürerler icretlikke, ğurbetlikke, yalıñız qaldı selbiler. İcretlikte er kes kibi aile qurıp, evlât körip yaşadım. Vatanğa asret bolıp, yurttan haber bekledim. Yol açılıp qaytıp keldim icretlikten evime, közyaşımnı zornan tutıp, baqıp qaldım selbige. Çatırdaqqa boyu yetken, quvetleşken, yetişken, aman kelip quçaqladım, tıpqı babam kelinden. Pıtaqlarını yavaş sıqam, yapraqlarını sıypayman, dertlerimni oña aytıp, ökür, ökür cılayman. Dört selbiden biri qalğan, üç tanesi coyulğan, qardaşlarım ölgenlerin Alla Taalâ duydurğan. Aqşam, saba men kelemen, turam selbi qatında, Dua etip men tileymen ömür ber dep Alladan. Nesliñ babam coyulmadı, qaldı senden bir bala, Selbi terek qurumadı, daa turar inşallah. Baba terek etrafında fidanlar dal atacaq, üç torunıñ baba köyde selbiler oturtacaq. Demek, üç tane torunı oturtacaq, kene, kene yaşayış devam etecek. İnşallah, Bizni inşallah. coymaq istegenler muradına yetalmaycaq. Amin, amin. Allah razı Bekir olsun. Çobanzade ayta da, Romanovlar, Nikolaylar bizni coymaq istedi. Avuz açıp bir söz aytsañ, ateş saçtı, sus, dedi. Tatar kene aldanmadı, bitmedi, bizni coymaq istegenler maqsadına yetmedi. Onday, onday. O tap vaqtı. O Sibiryadan, Sibiryadan qayt, Sibiryadan qayttılar dediñ de. Qaydan? Sibirden Özbekistana. Uraldan. Ha, Özbek, qayda? Özbekistanda biz Andijanda, Taşkentte oqudıq. A tüşkende icretlikte Kakantqa tüştik, Ferganskiy oblastı. Soñ ondan 57-de oqumağa kettim. Oqup bitirgen soñ Andijanğa çalışmağa ciberdi. O Sovetskiy Soyuz vaqtında Teraçıq tertip bar edi. Biz buna men institut bitirdim, eki ayın içinde maña kvartira berdiler. Yusuf Bolatnı, Yusuf Bolatnı bilesiñ? Yusuf Bolat. Kim? Yusuf Bolat. A, Yusuf Bolatnı men bilmeymen. O, Arzı qızın. A, o, ana o, o büyük yazıcı, o cenkten de aldın çalışqan, teatrde spektakller qoyğan. O, ana şu Dubaralı toyda on köyde sekizde köreceksiz saat. İnşallah. Nu, ne demek mümkün? Men şeyni soracağım. Şimdi mektup yazğanlar Kruşçevke, tatarlarnı serbest bıraqın dep. Mektup yazğanlar. Amet Han Sultan qol basqan. Amet Han Sultan o qol basqan. Ha, Amet Han Sultan. He, qol basqan. Ondan soñra Yusuf Bolat qol basqan. Bu qıymetli kişilerimizniñ episi azırlayıp oturğanlar bu mektupnı. O mektupnı men müzeye ketirdim şimdi. Bu kelgen vaqitte Müzege berecem. O, pek qıymetli bir mektüp da. Mustafa, sen tarihçısıñ. Yoq, men arhitekt. Professiyañ ne? Arhitektor. Arhitektor? Ya şiirler yazasıñ da sen. Tatarlar. E, köküs de bar. Da, arhitektor şiir. A, bizde de Rustem Eminov hudojnigimiz bar da, ana o deportatsiya aqqında Bilemen. çoq yazğan. Bilemen. O da şiirler yaza, amma rus tilinde yaza. Tatarca yazmay, rus tilinde yaza. Şu, bu, menim birinci yazğan şiirim şu Ana qalbi oldı. Soñ Yunus Qandim bizde ölip ketti. Oy, Alla rahmet etsin, evet. Çoq talant. Bilemen, bilemen. Yahşı. Onıñ şiirlerini köp oqudım. 46 yaşta ölmek yürekten çoq yazıq. Evet. O. Yaş bala edi. Men oña kettirdim, mına de, Yunus qarasa, mına men yazğan edim, dep, Yüz aqay, bunı kim yazdı, dey. Ay, men yazdım bunı, dedim, obşejitiyede oturıp. O, ana o orfografiyasını, o, men qara ruçkada yazdım, o qızıl ruçkada. Yarımı qızıl, yarımı qara, qızıl, qara. Ne olsa da, onı soñ özü peçat etip berdi. O vaqıtta Türkiyeden musafirler keledi, Ankarada. Emel jurnalında 93-te basılğan edi Ana qalbi. Soñ men o vaqıtta dirijör olaraq teatrde kontsert programması yapıp, Qırım boylap, öyle tatarlar bolğan yerde cürip. Uvertüradan soñ sanağa çıqıp Ana qalbini oquy edim. Fleyta bizim çoq milliy muzıkalarımıznı icra ete, onıñ fonunda oqusam, qartlar endi oturğanlar cılaşa ediler. Tesir ete da olarğa. Onday, onday. Köpleri Qırımğa kele almadılar da, ana, anaylar, babaylar balalarına Vatan duyğularınıñ sevgisini aşlap özleri kele almadılar.